Amangboru i. Hami songon hulahulamu dison nunga rade be digokhon dohot joujoumu. Ala tarlumobi ma di hami angka pangupar Manurung ate, Amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Asa rap udur ma hami, rap ro tu jolomu. Jadi mauliate ma di las ni rohamu. Nang songon i ma hami tong marlas ni roha di apala tingki on. Di naung ojak pahompunami manang berenami dohot borunami di apala tingki on. Naung manjalo pasupasu pardongansaripeon nasida, anggiat ma pasupasu pardongansaripeon nasida i gabe keluarga sitiruon di jolomuna, di jolo ni angka na humaliang, lumobi ma nang di jolo ni Debata. Nang songon i ma di las ni rohanami di apala tingki on, naeng ro ma hami pasahathon pasupasu tu hamu marhite pihak dua pir, Amangboru. Songon dia pe pasahatonnami harbue pir songon pasupasu tu hamuna, las ma roha ni hamu angka amangborunami. Asa songon i pe annon nang sian hami pamopar. Tong ma naeng on do hamu tu hami, hami pe ndang tung mungkin lupa maradophon hamu. Tong do rohami maradophon hamu pasahathon pasupasu songon pasahathon harbue pir. Las ma rohamu ate, Amangboru. Jadi pinasahat ma tu hulahula, tulang na robot Sinaga. Boasa, sada hata ma hita mamereng aha on. Jadi mauliate ma di hita saluhutna molo boti. Dos rohanta di hamu parmusiknami. Gabe raja nami. Las do roha di hami di apala tingki on. Naeng ro ma hami tu adopan ni raja ni pamoruonnami, i ma marga Sianturi, naeng pasahathon pasupasu marhitehite harbue pir. Baen damang ma musikna gondang. Raja nami, pamopar nami. Tarsongon i ma raja nami, raja ni boru, di haroro nami, dalan nami mamasumasu hamu marhitehite harbue pir naung binuan ni angka nantulangmu. Tarsongon i dope na boi tarbaen kami maradophon hamu, sotung na manarita pandegionmu ate amangboru. Di ma partondionmu. Unang pola mangalualu hamu, holit do angka tulangki, sotung na hamu ate tu angka daompung i. Jadi tarsongon i pe raja nami, raja ni boru, na tarbaen hami di apala tingki on, las ma rohamu, nang songon i roha nami, dohonon ma songon i hata na tuatua. Asa sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia harbue pir na hupasahat hami maradophon hamu, bere nami, pahompu nami si Raja Turi. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, lujuluju ma nang pangomoan. Songon i ma hata sian hami angka raja ni tulangmu, boti ma. Gabe ma jongjong hami tu jolo jabu, na marsangap naeng gomgom nasa pangisina on. Na marhite on ma i raja ni boru, na sahat gokhon dohot jujumuna tu hami, i ma apala tulangmuna marga Sinaga ate. Gabe tulang, gabe tulang. Marhite on ma i apala tongon di ulaonta di bagasan sadari on, na manjalo pamasumasuon pardongan saripeon, berengku baoa dohot berengku boru sian tongatonga ni joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Marhite i las situtu roha nami, tarsingot songon di haradeon nami, lae dohot hamu ito, tong toho do dohonon nami songon hata ni natuatua na mandokkon, boras santi, boras pir. Asa pir ma inna tong pongki, bahulbahul ma anggo pansalongan, pir ma tondi ni hita saluhutna, bujubujur ma di hita pangamotan. Tuhanta di bagasan sadari on, i ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon bere nami dohot pahompu nami dison. Dilehon tiur ni ari, alani i mauliate ma tadokkon tu Tuhanta i. Ro hita tu bagasan ni pogu ni alaman on di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha. Alani i Tama hita mandok mauliate tu Tuhanta i. Ito, nang di hamu saluhutna pomparan ni namborungku ate. Molo tung songon i pe haroro nami, las ma rohamuna. Nunga huboan hami di gokhon dohot joujoumuna marhite na manjalo pasupasu parbagason bere nami dison, huboan hami boras sipir ni tondi. Asa pir ma tong pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta, lujuluju ma nang saluhutna pangomoan. Ama marga Tinjak, i ma tulang. Dison diboan angka nantulangmuna do boras pir. Songon hata ni boras pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka amangboru, lujuluju ma nang pangomoan. Pardongan saripeon ni pahompunta, pahompu nami son. Jadi marlas roha do hami, diboan hami do, diboan inanta nangkaning boras pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma nang pangomoan. Jadi hami. I ma di hamuna angka amangboru nami saluhutna. Di bagasan tingki on ro do hami songon sian hulahula na marhahamaranggi Simbolon. Hami mandokkon tu Amanta Debata jala mangidohon di anak dohot parumaenmuna na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Sai anggiat ma na gabe rumah tangga sitiruon nasida tu joloan on. Godang so pola sipujion, otik so pola sihataon angka harbue pir na pinasahat ni angka inanta nangkaning. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Besok hulahulamuna, sama mamboan parbue pir. Otik sadia pe parbue pir na diboan ni angka inanta nangkaningan, las ma rohamuna, songon hata ni natuatua ma dohonon. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, tu dia pinambar ni ambu. Nami, ndang sahat hamu tuson. Dipasahat hamu do tongtong pasupasu na balga marhite boras pir. Ro ma do tongtong hami tu Debata di saluhutna i na pinasahatmuna. Rade ma tutu badan nang partondion nami manjangkon i. Asa dohonon ma raja nami, ari nang marharto do na gate do robean. Horas ma hami sude pargellengmuna manjalo. Di hamu saluhutna hulahula marlipat ganda ma di na mangalehon. Raja nami, tama do hami ro marsomba. Huhut muse laho mangalean aek na tio tu hamu, nga mauas hamu mandapothon hami. Alani angka raja nami, ndang na mangatur hami di angka parjongjongmuna, marsiaturan ma hamu raja nami, di hamu angka hulahula nami saluhutna. Jadi di hita pomparan ni tito ompunta Toga Narasa on, nang songon i dongan sapadan nami tamba, nang songon i. Jadi mangarade ma hita. Asa. Mangarade hamu angka sian angka hela nami. Ngabe, ngabe, jalo. Mauliate. Baen ma musikna, laho ro ma hami manomba angka hulahula. Angka raja.